Gua pergi kencing. Kemana tuh perempuan? Gua pasti usul aja. Gua mau tahu ramai di sini daerah Bogor ini. Apa? Kalau kalis kan hijau. Oh, dari Cedang ke sono ngalor. Mujarab. Bukan pacaran, Bojong Nangka. Ya Sumir. Belak mari, Bu. Oh, Bojong Nangka. Nah, ceritanya dia udah sampai kan. Tiga-tiga. Nah, gue berdua-dua. Tuh kambing kan di kandang. Gua sodok tuh kambing sama kai singkong. Nggak bisa tenang dia kan. Antar orang tuanya keluar lagi. Disodok. Ada aja akal. Guanya 10 pisang. Ntar salah ada 5 menit. Alungan lu gelap, Pur. Gelap. Kagak ada lampu begini ya, Bang. Kagak ada, masih gelap. Gelap. Kagak ada tahu ada orang. Tapi orang jahat nempel doang. orang jahat nggak ada. Ntar 5 menit lagi, gua sodok lagi, keluar lagi ke orang laki kan, bapaknya. Gak bisa diem deh, lo gak bisa tenang kan. Pokoknya kan, gunjang tuh kambing. Apa kasihin kambing ya? Gua tawa ya, gua betok. Gila zaman gua mah. Enak banget. Akhirnya gua sampai, gua datengin. Enak banget, nggak usaha lagi, tinggal nenteng di bawah kita. Mungkin lu katanya pulang, bangun dan gua kencing gua gitu, gua ditinggal. Berarti dulu perempuan jarang tuh, Bang. Banyak, cuman orang ada yang mau ada yang enggak ditegur. Oh, Udah. Kemarin nonton berempat nih, cewek kan? Iya. Kan kita godain. Nggak kelihatan ini. Kan dia minggir kan, bukan nongkrong. Kita kan di belakang dia. Kan, ini kamu sama siapa ya? Saudara sama ibu, sama emak begitu. Ini sama teman-teman. Mana? Udah kan, mau minum ya? Nah, katanya. Enggak, kalau minum ada gitu, mbak ambil pokoknya mbak, enggak usah. Ya, kalau mau pulang anterin mau nggak? Mau, kata dia begitu. Loh, gua mau aja nonton begini, namanya kita kencing nonton film ya asik aja kan. Kita belum nemu kok.